Bonswar zot tou e byenveni pour nou bilten nouvel pour sa Merkredi le 11 Desanm. Annou toudswit pas lo bann gran tit. Bann keksoz ki lapolis in sezi an koneksyon avek rayot ki'n arive resaman kot prizon Montagne Posée in ganny met an egzibit pour medya ozordi apremidi, parmi i plizyer zouti danzere, osi byen ki telefonn portab. Avan termin son sesyon travay pour sa lannen, Lasanble Nasyonal in aprouv prozedlwa lo bidze siplemanter pour 2024, en sonm en pti pe plis ki 120.5 milyon roupi. Departman Lanvironnman i donn en mizazour lo bann danze ki lare ek reken dan was Losean Endyen pe fer fas avek. En santenn dimoun in partisip dan en sware gala pour ranmas larzan pour konstri en lospis lo Pralen. Bilten an detay aprezan. Lapolis in ozordi apremidi envit medya pour vwar tou bann keksoz ki bann zofisye in sezi dan prizon Montagne Posée an koneksyon avek rayot ki ti arive laba depi tar le 5 Desanm apremidi ziska lo granmaten le 6 Desanm. Sa bann egzibit pour medya ti fer kot batiman Marine Police Bois de Rose. E parmi bann keksoz ki lapolis in sezi dan prizon, i plizyer gran kouto ki enkli bann gran e osi pti kouto, bann zouti danzere ki bann prizonnyen zot in fabrike zot menm, masin koup seve, PlayStation, boulwar, tablet, telefonn portab, lasenn, minot, brike, router internet, parmi lezot. Parmi bann materyo ki'n ganny sezi, i annan plizyer tel ki elektronik e i annan bann ki'n osi ganny fabrike lokalman. Sa i tou sa ki zot in sezi pandan rayot, ouswa i annan lezot dan bann lezot sel ki zot pa'n pran? Sa i serten bann materyo ki'n ganny sezi an referans avek lensidan rayot. Ti oule klarifye, zot in dan prizon antye total, dan tou seksyon, oubyen sel? Pa pou kapab al an detay ladan sa bann bout, me selman nou konfirmen i an referans avek lensidan rayot. Savedir ou pe konfirmen osi ki pa tou bann zouti ki dan prizon ki zot in sezi? Sa i pa tou, sa i serten ki zot vwar la ozordi. Lapolis ankor pe fer lanket an referans avek sa rayot ki'n arive, e sa i bann egzibit ki lapolis in sezi kot pli tar pou ganny servi si i annan en kes ki pou al devan lakour. Biro Ombudsman ek Komisyon Drwa Imen in fer sorti en deklarasyon konzwent an relasyon avek sa rayot ki ti annan kot prizon Montagne Posée semenn pase, e dan sa bann lensidan, de deteni ti perdi zot lavi e enn de lezot deteni, an kontan serten zofisye prizon, ti ganny dimal. An vi zot manda i en pe parey, Ombudsman e Komisyon Drwa Imen in dir ki zot pou fer en lanket konzwent dan bann desizyon administratif avan e osi pandan sa lensidan kot prizon. Sa pou osi enkli en lanket dan fason ki lotorite piblik e osi bann zofisye i servi lafors. Sa lanket pou osi enkli revwar kondisyon travay bann zofisye ki ranforsi lalwa an liny avek striktir e sistenm ek resours ki deza an plas kot sa prizon. E Biro Ombudsman e Komisyon Drwa Imen in dir dan en kominike ki lobzektif sa lanket se pour asire ki bann ki responsab i rann kont e pour determinen si bann aksyon ki'n ganny pran pandan sa rayot i an liny avek standar konstitisyonnel ek standar enternasyonal. Avan termin son sesyon travay pour sa lannen, Lasanble Nasyonal in yer aprouv prozedlwa lo bidze siplemanter 2024 ki en sonm en pti pe plis ki 120.5 milyon roupi. Sa i enkli en sonm 120.4 milyon roupi ki Minister Later ek Lakaz ti depanse pour lakizisyon bay Ile Longue e 82,400 roupi pour Lenstiti Devlopman Petite Enfance, IECD. E lefet ki bann manm ti'n deza fer deba lo sa prozedlwa, prosedir Lasanble i fer ki toulede kote ti vot lo sa prozedlwa. 21 manm LDS ti vot an faver e 10 manm lo kote US ti vot kont. En delegasyon ki konpri plizyer reprezantan Forum Komisyon Eleksyon bann pei SADC ti rann en vizit kourtwazi Depite Speaker Lasanble Nasyonal, Gervais Henrie, bomaten, e osi prezan ti Clerk Lasanble Nasyonal, Tania Isaac, ek bann manm Komisyon Eleksyon Sesel. Sa delegasyon i isi pour partisip dan 26yenm Konferans Zeneral Anyel sa forum ki Komisyon Eleksyon Sesel pe akeyir. E son chairman, Danny Lucas, e sef zofisye eleksyon, Manuel Amesbury, ti pe reprezant Sesel kot sa konferans. Depite Speaker in remersye sa delegasyon pour fer sa vizit kot Lasanble e pour rekonnet sa lenstitisyon konman en lorgann lezislatif tre enportan ki kontribye pour asire ki bann gran valer demokratik i toultan renyen dan pei. E zot in osi diskit tenm sa konferans ki pe get dan posibilite vote atraver internet e partisipasyon zenn dan bann prosesis eleksyon dan rezyon SADC. Departman Lanvironnman in fer en lanket avek son bann partner kle lokal e osi enternasyonal lo konservasyon reken ek lare. Bi sa lanket, se sa letid plito, i pour donn en mizazour lo bann danze ki reken ek lare i fer fas avek dan rezyon Was Losean Endyen e bann defi pour zer sa bann lespes. De tyer bann lespes reken ek lare isi Sesel i an danze disparisyon akoz lapes ilegal ek presyon komers. Sa i osi leka dan Was Losean Endyen, dapre Dokter Red Burnett, sorti kot Wildlife Conservation Society. Reken i ganny eksplwate pour kantite lavyann ki zot annan, e lezel reken ek lare i osi servi pour fer lasoup avek dan rezyon Lazi. Departman Lanvironnman i organiz en latelye pour sansibiliz son bann partner lo zesyon e konservasyon bann lare ek reken. Dan sa latelye ti osi annan partisipasyon eksper enternasyonal, enkli Blue Resource Trust e Konvansyon Enternasyonal lo Komers bann Lespes Plant ek Zannimo Sovaz ki an danze, CITES. If the females were allowed to reproduce, or if they were just allowed to pup that one time, there would have been eight babies added to the population. Although nou siny en kantite lagreman, konvansyon ki protez bann lespes reken, i annan bokou keksoz ankor pour nou fer, akoz nou, an se moman, pa pe comply avek tou sa bann provizyon anba sa bann lagreman. I annan sa problenm underreporting ant sa bann data for import ek export, e nou an konsiltasyon avek SFA pour nou kapab vwar ki bann problenm ki toulede departman pe rankontre. Prioritize en pe bann diferan aksyon pandan sa 2 an ki pe vini la, akoz nou konnen pour dir i annan problenm sirtou lo kote identification of bann threatened species, especially bann shark fins ki'n ganny dried, me nou osi okouran e nou annan soupsyon ki annan illegal trade or trafficking of wildlife ki ganny arive Sesel avek bann lezot pei. Isi Sesel, zis en lespes reken ki ganny proteze anba son lalwa parmi 169 lespes reken ek lare ki annan. Sa i whale shark, ki an Kreol i apel sagren. Whale shark ti ganny proteze an se moman anba Wild Animals and Birds Protection Act. Departman Lanvironnman pe revwar sa lalwa, e sa nouvo lalwa li pou apel the Wildlife Protection Bill. So nou ankor an diskisyon avek nou bann diferan partner pour nou gete ki kalite bann lespes ankor ki nou pou kapab azoute anba sa lalis proteksyon, me selman sa, of course, i annan bann konsiltasyon ki nou bezwen fer avan. Me selman sa lalwa li in preski pare, e i pe al kot AG's Office, i reste zis enn de bann lespes ki pou ganny proteze anba la ki nou ankor pe travay lo la. E sa i enkli bann lespes reken ek lare. I annan lagreman miltilateral e bann lobligasyon enternasyonal ki ede protez sa bann lespes. There are several multilateral agreements that are either regional or global that have measures for shark and ray conservation. Some of them are calling on party states to strictly protect certain species of sharks and rays because of their poor conservation status. Others impose trade regulations. For example, CITES imposes trade regulations on about 54 species of sharks and rays in the region, which means that any entity trying to export those species would require a series of paperwork to make sure that the trade follows the trade regulations. Unfortunately, though, most countries in the region are not implementing these multilateral agreements fully, so there are good opportunities to improve implementation, which would have good benefit in terms of ensuring that fisheries and trade become more sustainable for these species. Konvansyon enternasyonal lo komers bann lespes plant ek zannimo sovaz ki an danze, CITES, ki enkli lare ek reken, pou fer zot konferans lannen prosenn, e sa latelye ti osi diskite ki Sesel in fer pou anpes disparisyon sa bann lespes. Sesel ek lezot pei, bann lorganizasyon enternasyonal pe reprezant zot ka devan Lakour Lazistis Enternasyonal, kot zot pe demann sa lakour pou donn son lopinyon lo lobligasyon legal bann pei ki pe fer annan sanzman klima, sa atraver lakantite gaz danzere ki zot pe large dan ler e ki pe fer monte tanperatir global. Ka Sesel devan sa lakour in prezante ozordi par Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima ek Lanvironnman, Flavien Joubert, Minis pour Transpor, Anthony Derjacques, dan son kapasite konman en avoka, e de lezot avoka etranze. Dan son remark, Minis Joubert ti dir ki pa normal ki Sesel i larg tre pe sa kalite gas dan ler konpare avek emisyon global, me lenpak sanzman klima lo li i signifikan. Seychelles expects that this court's advisory opinion will ensure that states are reminded of their obligations and are held accountable for their actions and their inactions. We pray the court to duly confirm that first, as already clarified by the International Tribunal for the Law of the Sea in relation to UNCLOS, that states have a legal obligation to take urgent action to limit global warming to 1.5 degrees Celsius above pre-industrial levels. This is essential for the very survival of small island states like Seychelles. Second, that every state has an individual obligation to take all measures objectively necessary to prevent further significant harm to the climate system and other parts of the environment by, at the very least, implementing their nationally determined contributions. Third, that these obligations are erga omnes. Fourth, that states' responsibility to protect human rights from harm due to climate change is not territorially limited in scope. Fifth, that breaches of the relevant treaty and customary obligations by states causing significant harm to the climate system and other parts of the environment make them responsible. And sixth, that those states held responsible are obliged to make full reparation. Lo son kote, Minis Derjacques in demande ki bann pei i aret zot bann aktivite ki pe fer ditor lanvironnman. This is urgent and critical. The catastrophic heating of the planet beyond plus 1.5 degrees is close, but not unavoidable. We certainly have a right to reparation for the injuries we have already suffered, but that does not mean that we accept further harm to be inflicted to the climate system. This must stop. This is the first step for climate justice. And this is what the law of international responsibility requires. We request those states causing significant harm to the climate system and other parts of the environment to cease their harmful actions or omissions. Bann soumisyon kot sa lakour baze La Haye, La Olann, ti konmanse depi le 2 sa mwan e pou ale ziska sa Vandredi. Sesel in osi partisip dan 16yenm konferans bann parti prenan Konvansyon Nasyon Ini pour konbat dezertifikasyon. Sa konferans pe fer Riyad, Larabi Saoudit, e Sekreter Prensipal pour Lanvironnman, Dennis Mantachiken, pe diriz delegasyon Sesel kot en deklarasyon in met lanfaz lo bann defi ki bann pti leta zil pe devlope i fer fas avek pour adres bann problenm lefe degradasyon later. I azoute ki annan en bezwen pour Sesel ganny asiste pour li delivre lo son bann lobligasyon nasyonal. Distrik Baie Ste Anne Praslin ansanm avek Lasosyasyon Kanser lo sa zil in organiz en sware gala pour ranmas larzan pour kontribye anver konstriksyon en lospis lo Praslin. E bann zabitan sa zil i dir ki i neseser annan en fasilite parey lo zot zil pour soulaz bann fanmir ki bezwen okip zot pros ki annan bann kondisyon lasante kritik. Plizyer dimoun ti'n rann lapel pour partisip dan sware gala kot restoran Lapirog, parmi ti Minis pour Gouvernman Lokal Rosemary Hoareau. Se Lotorite Distrik Baie Ste Anne ansanm avek Lasosyasyon Kanser pour Praslin ki'n organiz sa sware gala avek bi pour ranmas larzan pour fer en lospis. Sa i ava ed bann fanmir pour ganny en landrwa konfortab pour ki zot pros ki annan bann kondisyon lasante kritik a kapab ganny bann swen medikal kot manm fanmir i menm kapab akonpanny bann dimoun malad. Trezorye pour Lasosyasyon Kanser Praslin, Georgette Bédier, i dir ki i enportan pour Praslin annan son prop lospis. Nou ti pe mazinen pour nou annan en lospis Praslin, pa zis pour pasyan kanser, me pour tou Praslinois ki ler zot ariv sa dernyen staz lavi, at least zot a Praslin, zot manm fanmir kapab vin pas sa dernyen moman avek zot. Me selman fodre bann pasyan zot briz sa silans. Akoz ki pe arive, bann pasyan pa le koz lo la. Akoz kanser i en maladi ki si ou dekouver boner, i annan gerizon, e i en maladi ki ou bezwen kantite sipor. Akoz si zot pa dir ki zot annan sa maladi, nou pa pou kapab anmenn sipor kot zot. Konmsi nou pe tro gard sa konman tabou. Mon krwar in plis ki ler ki nou briz sa silans, nou koz lo la. Ler ou koze, akoz ozordi kot mwan, demen kapab kot ou. Larzan pour sa lospis in ranmase atraver lavant tiket pour sa sware, sponsor sorti kot bann endividi e en lavant alankan, diferan portre e tablo fer par diferan artis. Kot la bann dimoun ti kapab met en pri lo sa travay la ki zot pli kontan. Parmi sa bann portre, enn ki'n ganny pli apresye sete portre desinen par artis Raymond Dubuisson ki pe montre de pwason, sa i de karang. Sa portre i vann 9000 roupi e i portre ki'n vann pli ser pour sa sware. Sa msye ti 9000. 9000 i ale. 9000 i ale, en? Annan sa msye lanmen, silvouple. Donn mwan sa, donn mwan sa. Administrater Distrik Baie Ste Anne, Bertie Cedras, i dir ki sa levennman pou enn ki anyel e ki a permet zot ganny sa lospis pour Praslin. I en travay lekip e bokou negosyasyon, nou'n zwenn, nou'n fer bann meeting avek propriyeter Pirog Restaurant, ki ler nou'n zwenn zot lo komansman, konman nou'n vini, zot in rekonnet pour dir ki sa i en keksoz, en bon linisyativ. E from la, nou'n komanse, nou'n travay, nou'n fer bann preparasyon, komans vann tiket, fer bann keksoz, e pour nou kapab ozordi ganny nou en aktivite ki i lo en nivo ki nou ti ekspekte, e menm in sot nou lekspektasyon, repons bann dimoun, konmsi bann dimoun ki nou'n gannyen, ki'n vini, ki'n atenn sa aktivite. En mo lankourazman pour bann pasyan ki pe viv avek kanser e pour osi bann ki'n ganny gerizon. I pa'n en parkour fasil, obviously, en nouvel ki personn pa ekspekte tande. Me selman ou bezwen reste for, reste pozitiv e sipor lafanmir i enportan. Dan mon ka, mon'n ganny tou. Mon'n ganny sipor fanmir antye e nou touzour reste ansanm. We fight the fight together. So, in al smoothly akoz mon'n annan sipor e avek Bondye, tou i posib. Mon reste for dan lapriyer e tou keksoz i marse, menm si ou break down parfwa, me selman tou i posib avek Senyer. Sware ti fini avek en performans spesyal par bann artis Praslin avek bann sanson country and western. Sis lasosyasyon in resevwar donasyon avek Seychelles Breweries Foundation, e sa i pour bann diferan koz dan diferan domenn, par egzanp ledikasyon, lanvironnman, lekonomi, parmi lezot. Plizyer lasosyasyon e endividi in resevwar en donasyon avek Seychelles Breweries Foundation. Sa pour finans diferan proze ki sa endividi e senk lasosyasyon i annan dan domenn ledikasyon e lanvironnman, parmi lezot. Direkter Zeneral Yvonne Mwangi pour Seychelles Breweries i dir ki sa linisyativ i pour ed lakominote. So today we're celebrating the winners of the Seychelles Breweries Foundation. We started this foundation in 2022 after celebrating 50 years of being on the island. The foundation seeks to do is to sponsor projects that align to the foundation's values on topics such as education, sustainability, economic empowerment, et cetera. And so we go through a rigorous process of selecting the projects. We receive quite a number of entries. And then from there, The committee then looks at if it meets the criteria, how much is the amount they're looking for? Are we able to then meet the amount? So what we do every half is we've committed a million rupees for these projects. So we then look at that, and then yes, once we've selected them, we go through this process. And in 15 days, whatever projects are selected should receive their funding. Chairman Lasosyasyon Trwazyenm Az, Germaine Gill, i dir ki zot pe swete ki sa donasyon i ava benefisye zot pour devlop zot konpetans dan teknolozi. Konnen senior i kontan ler son kanmarad i montre li. So ler i annan en laptop, i annan sa, son kanmarad pe montre li mannyer pour servi, e i pou kapab servi. E nou, nou pe ankouraz tou senior dan tou distrik pour ki zot kapab debrouy lo zot menm. Akoz nou vwar dan distrik, menm si progranm i pour distrik, sa bann dimoun dan staff distrik pa pe ganny letan pour fer en pe zot bann travay, parey zot minutes meeting, parey pour keep zot account. E la avek zot lekipman, bann formasyon ki nou'n fer pandan lannen, sa i a permet zot debrouye lo zot menm. E sa lekipman i plis pour nou sekreter e nou trezorye, sa de dimoun ki zot in fer formasyon e nou bezwen bokou lekipman. E apre, ler zot in gannyen, ler nou'n ganny sa enn, prezan nou pou fer bann training. Ruben Lespoir, li, son proze pou konsantre lo en proze edikasyonnel. Mwan, mon pe travay lo en progranm lektir, e en progranm lektir bezwen annan son bann liv, parey nou dir bann readers. Apre, i annan bann lot dokiman ki al avek, par egzanp, bann kaye zelev pour bann etidyan, bann resours vizyel. So, sa ki mon pe travay lo la, bann kaye zelev, lamazorite larzan i pou al pour printing, akoz printing i ase ser, so i pou al pour printing bann dokiman, ilistrasyon, i plito bann resours ki pou konplemant sa bann liv zistwar. Sa bann liv i deza la, me sa bann lezot resours ki pou konplemant li. Ki ler en zanfan i lir son liv, i annan son kaye ki kapab fer bann legzersis ki al avek. Parmi bann lezot ki'n resevwar donasyon Seychelles Breweries Foundation i Island Conservation Society, Els Foundation, SIAD e Klib Foutbol Rovers. Sinyatir en lagreman yer apremidi ant Mer Lavil par enterim Lydia Charlie ek Dokter Ma Yo, Depite Mer Lavil Carpignano Sesia, Itali. Bi sa lagreman se pour fer plizyer lesanz ant le de lavil, ki enkli lesanz ek bann etidyan lekol osi, parmi lezot, e sa pou dire pandan 5 an. E Mer Lavil par enterim Lydia Charlie in dir ki en tel lagreman pou benefisye Sesel. Dan nou relasyon avek en lavil Itali, akoz i fer premye fwa ki lavil, nou siny en twinning agreement avek en lavil Itali. Me sa i pou ganny fer parey tou bann twinning ki fer, i annan son bann laspe lesanz ki nou fer, people to people exchange, parey nou kontan dir. Me sa nou pe spesifikman, sa fwa si, i pou plito baze lo bann lesanz relizye, spirityel, kote spor, lazenes ek spor, apre kote lagrikiltir osi, avek kiltir. Akoz se sa bann pwen for ki zot in fer nou konpran ki sa lavil son pwen for, akoz alors pour nou, i pou pli fasil. Me selman nou pou met plis lanfaz lo larelizyon avek laspirityalite. Minis pour Lanplwa ek Zafer Sosyal, Patricia Francourt, ti diriz en delegasyon sorti Sesel kot 39yenm sesyon Komite lo Proteksyon Drwa tou Travayer Migran e manm zot fanmir ki ti fer depi le 5 ziska le 6 Desanm 2024, Zenev, Laswis. Bi partisipasyon Sesel dan sa sesyon, sete pour angaz li dan en dyalog konstriktif avek sa komite lo dezyenm rapor peryodik Sesel lo Konvansyon Proteksyon Drwa tou Travayer Migran e manm zot fanmir. E dan son diskour louvertir avek komite, Minis Francourt ti deklare ki dezyenm rapor peryodik pour Sesel i dekrir progre ki'n ganny fer dan gouvernans migrasyon e rezilta bann defi ki nou pe fer fas avek. Minis ti osi eksplike ki drwa travayer migran i ganny rekonnet e zot kontribisyon dan pei i tre enportan. E lalwa lanplwa i donn proteksyon egal bann travayer migran e osi travayer lokal pour alor asire ki zot tretman ekitab i marse lanplwa. Minis pour Lazenes ek Lafanmir, Marie-Céline Zialor, li ti vizit Praslin, i ti fer en vizit travay lo Praslin, kot i ti organiz en dezennen, en dezennen pour bann dimoun aze lo zil Praslin e osi La Digue. Sa ti fer kot lotel Oasis Praslin e i ti loportinite pour bann dimoun aze konekte avek kanmarad e detann zot dan latmosfer zwaye, sirtou la pandan peryod festivite. E Minis Zialor ti osi rankontre bann travayer Konsey Nasyonal Lazenes, SNYC, e Konsey Nasyonal pour Spor, NSC, lo Praslin. I ti akonpannyen par Sef Egzekitif NSC, Marc Arissol. I ti profite pour swet tou bann travayer en bonn fet Nwel e osi en bonn fet lannen e in eksprim son gratitid pour zot devouman dan travay pandan lannen. Nou kontinyen bilten. Dan granmaten, bokou zabitan kot Flat Brillant i reveye dan zot somey avek tapaz en pye albizya ki'n derasinen e tonm obor enn bann blok flat dan sa landrwa. E napa personn ki'n ganny blese, me sa pye dibwa in andomaz twatir, dalo ek aircon kot sa blok flat. Biro Ladministrasyon Distrik Cascade in dir ki PMC in anvoy kontrakter pour tir sa pye dibwa kot in tonbe e in osi bouz en fanmir kot twatir in ganny andomaze dan en lot landrwa pour kontrakter kapab fer travay reparasyon, renovasyon neseser lo trwa sa blok flat. E nouvel an bref ti nou dernyen size. Mersi byen pour ki'n swiv. Pas en tre bonn sware.